yawng hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e hkalum ai hte shakam ai hku re. Ya hte laban shani kaw na hkyen hkrat, kalang bai hkrat, Wednesday da hkrat re kaw na gaw, anhte Texas mung daw ting hpraw mat ai, kalang maw, n byin ga, shaning 30 ning hta kalang byin ai re nga, daram sawng hka ma n mu ga, ngai ma 95 kaw na US Texas kaw nga. Ndai zawn re lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang ga shaga re ngu. Anhte hpe shi shadum jahprang ai, lam madun ai, shading sharai ai, yaw shada da message ni nga ai ngu hpe, mungga kaw ngai hti shaloi mu ai. Anhte Yoba laika daw kaba 37, kaji 6, 7 kaw yu ai shaloi, shi gaw ga ntsa e hkrat nga u, nga nna hkyen hpe mung, marang nhpawng hte shi a atsam majaw, laru marang hpe mung hkang da wu ai. Hkyen, Texas ga hkyen n hkrat ga, law law n hkrat ai. Hkyen hkrat na matu mung, ga ntsa e hkrat nga u, nga nna ahkyen hpe mung, marang nhpawng hte shi a atsam majaw, laru marang hpe mung hkang da wu ai da. Kaji 7, shi hpan da ai shinggyim masha yawng chye lu mu ga, shi hpan da masha yawng chye lu mu ga, shi dai hte masha mahkra amu hpe jahkam da ya mu ai. Kaji 10, Karai wa, Karai wa a kawut ai hte hka ge mat nna, Karai wa a kawut ai hte hka ge mat nna, dam lada ai hka man ging mat ai. Ya anhte sa wa lam gaw, hka shi ni, hka nawng ni, ya nu hka naw ge taw nga. Nang gaw tsun da gaw, ga ntsa hta hkrat wa hkyen ngu hta, Karai Kasang gaw hkyen hpe mung, lamu marang hpe mung, nbung hpe mung, shi up hkang ai re. Rai yang, anhte gaw hkrat wa hkyen ni hpe yu ai shaloi, masha si ai lawm ai, i, nkau ni hka pai ni, bus byin mat ai ngu, hka pai ni kalang ta hka ge mat ai majaw, n hkam lu ai majaw, kalang ta kaprang ga mat ai. Mung mau ai, i, kajawng ai yawng kahpra hkrai re. Hka ge mat wa shaloi, hka pai waw mat na, ndai ceiling hku na mung hkrat wa, shakum hku na mung hka ni kayun hkrat wa, kalang ta goi hkrat wa re shaloi gaw, ngai nan mung yu na kahpra wa, i. Galoi wa re na kun, nye nta, anhte nta re na kun ngu ni, ndai hku myit rawng wa re. Anhte shinggyim masha ni n madu da ai, gade hpaji kung timung, gade ram timung, gade zet timung, hkyen hpe shazim kau na hpaji American ni n lu shi. Tau, ya hte sha hkyen gai hkrat ai shaloi, Mars de, Inga jaw de, masha n lam ai sha, sumla gyet na matu, robot pyi dat lu sai re, rai timung hkyen hpe n lu jahkring ai. Nbung laru tornado hpe n lu jahkring ai. Tsunami hpe n lu hkap hkap jahkring ai. Karai Kasang up hkang ai re. Dai majaw, chyum mungga gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw tsun shaga gaw, nang gaw, shi hpan da shinggyim masha yawng chye lu mu ga, da. Kadai boss re ai kun, kadai up hkang ai kun, kadai reng hkan ai kun ngu hpe chye shangun mayu ai Karai Kasang. Anhte na bungli ni jahkam da ya na, jahkam kau ngu hpa baw e, n galaw mat wa lu, hkring mat ai la. Maning tup 2020, 2020 gaw shaning tup March ta kaw na gaw hpa baw rai, bungli n nga, hkring mat ai, America mungdan e, mungkan ting, n-gup yawng pat mat ai, ka mau kahpra. Ya, dai ning 2021 ning du yang gaw, hkyam sa da, gung yang, dai ning mung n hkyam sa e, dai hku na naw rai taw nga. Ana zinli hpe tsi na kakoi se gaw lu sai da. Rai tim, anhte gaw htu na ten pyi n lu shi, anhte na htan. Ngai gaw, ngai tsi htu na matu sagawn yu yang, asak 65 ning n hpring shi majaw n mai da, yoga lu ai, hpa baw yoga kaba nga ai da. Anhte gaw n du hku rai nga. Dai re majaw, jahkring mi nga pra wa ai asak hkrung lam hta, split of second ngu i, second mi hta sha re. Second mi hta sha re. Hkrung ai kaw na, hkrung ai kaw na n hkrung ai de mung du wa lu ai. Grin ai kaw na n grin mat wa lu ma nga lu ai. Rai nga kaw na n rai mat wa lu ma nga lu ai. Masha asak gaw hkrung nga yang gaw masha re ai. Dai nsoi nsa dawm kau yang mang nga ma ai, mang jasi. Masha kaw na mang tai mat ai. I, dai rai majaw, anhte Karai Kasang a mungga hta hpan da Karai hte kachyi mi n mai hka ai, Karai Kasang hte galoi mung yap yap rau hkawm ra ngu hpe, Karai Kasang gaw mungga hta tsun shadum da re, ndai gaw daw langai mi rai sai. Daw langai mi hku na gaw, ngai hku na garan mayu ai mungga gaw, dai ni, myit yu da langai mi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mu mada shangun mayu ai. Mu ai hpe jaw hkra mu mahkun mayu ai. Ngai hku na ndai hkyen hkrai hkrai hkrat mat wa ai. Hkyen hkrai hkrai, oh, Texas mungdaw ting, htaw Amarillo gaw, Texas na North Amarillo de gaw, law malawng hkyen hkrat ai de. South Houston de hkyen hkrat na ngu myit ga yu ai. El Paso hkan hkrat na ngu myit ga ai. Texas gaw shata mi hta, laning mi hta she masum lang hkrat na re, daram sawng na n re, ya gaw, hkyen ni ge na, hka ge mat ai, Karai Kasang a mungga hta shi ge kau shangun ai nga i. Yu, ndai zawn e ge ai ngu gaw, Karai Kasang hpe mara shangun ai n re. Dai ni yubak hkrat sum ai mungkan, mungkan hta yubak gaw hkrat sum mat wa ai majaw, mungkan ga hpe Karai Kasang nnan hpan ai, nnan shalat ai, nhtoi sha n du dingsa, Madu Yesu hte kalang bai hpan majang ai mungkan nnan ginding ga nnan hpe n shalat dingsa, ndai mungkan ga gaw manghkang nga ai. Rai yang, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, ning re manghkang hpe mu wa shaloi, gara hku mu na, hkyen hpe sha mada shaloi, sit ai n mu mat ai. Sit ai n mu ai, hpun ni yawng hkyen hkrai hkrai hpraw mat yang, myit kaji na zawn nga, myit daw na zawn nga i, dai zawn re myit wa. Bungli ni n nga mat ai, amyu myu machyi mat ai, amyu myu hkrat sum mat ai, nang mu dat shagu, nang mu ai mahkra gaw, hopelessness, မျှော်လင့်ခြင်းမရှိ ngu ai, myit mada shara n nga mat ai, hkrai. Myen mung de bai madat ai yu ga ai hte ha, hpa rai. Woi na daw aye hta grau ai i, ya gaw Generation Z nga ni, woi na yawng lawm hkra na, Myen mung ting, ya gap sat gaw, mani mung marai gade, Mandalay kaw mung, i, Naypyidaw kaw mung, lahpaw hte gap ai, sanat hte gap ai, hpyen masing hku na gap ai, ning re shiga ni hpe madat yu. Nang na ai shiga, nang mu ai hpe yu yu. Myit n pyaw na hpa, myit daw na hpa. Shada da bai yu hkat yang mung myit n-gun n lu ai. Shada da yu hkat yang myit n-gun n lu ai. Shi hpe yu yang mung n-gun n lu, ngai hpe yu yang mung n-gun n lu, nyau nyau san nna myit daw na zawn bai rai. Ndai zawn re. Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang a kasha ngu ni gaw, mungkan ga gaw Karai Kasang hte rau hkawm ai re ai majaw, kaning re n rut n ra hte hpring nna hten za, sum mat wa, yat mat wa, kre mat wa, myit mada shara, nga shara kaw tim anhte mu ai gaw hpa rai, Karai Kasang mu ai hku mu ra ai. Karai Kasang na shangun mayu hku na ra ai. Hkyen hkrai rai taw sai, oh, hpun ni krin taw sai, hpa nan n nga sai, kaman she rai sai, myit mada shara n nga sai, dai gaw jaw ai. Rai timung, Karai Kasang gara hku mu shangun mayu ai ngu hpe, dai majaw ya ngai hku na, nang hpa baw mu mada a kun ngu, ngai kalang mi garan nga sai. Nang hpa baw mu mada nga a kun? Yubak hpe yubak hku sha mu ai, myit daw hten ai hpe myit daw hten hpa sha re ngu mu ai kun? Tinang a kashu kasha ni kani ya tai ma ai, buga hkan law law. Tinang a amyu shayi ni mat ma wa ai, sum mat wa ai. Ya, tinang a amyu sha ni, tinang a buga hkan sum mat wa ai ni, tinang a buga gaw ramma ni, lam kaw du nna, laika n lu sharin ai zawn re ai ni, myit mada shara n mu ai zawn re ai ni gaw, what is going on? Hpa baw byin taw nga i? Karai Kasang gaw mu shangun mayu ai. Hkyen hpe sha n yu ga, nbung laru hpe sha n yu ga, hkaleng hpe sha n yu ga, Karai Kasang mu shangun mayu ai, de a hkaleng a ntsa kaw up ai Karai Kasang hpe mu shangun mayu ai. Dai hku na yu shangun mayu ai. Dai majaw mungga hta Abraham hpe yu ga. Abraham. Abraham hta kahpu kanau a kasha Lot ngu nga, Lot hta nga. Shan wa yan sut su wa ai majaw, hkauhting hkauna bai, bainam, sutgan ni, dumsu ni, sagu ni grai law wa ai majaw, kawa Abraham hte kasha Lot a mayam ni, sagu bainam dumsu ni hpe rem ai lam hta, sagu udat shara majaw, ga law hkat wa, ga law hkat wa. Dai ni anhte kahpu kanau shada, kanau kana shada, amyu shada shada da, langai hte langai hta daw hka na ga law hkat ai, hpyen tai law law re. Dai zawn byin hkun ai gaw, nang n re, ngai n re, anhte a lapran kaw jai lang nga ai Satan n re. Dai ni sanat kapaw, kapaw na, gap kau ai zawn re ai ni, machyi shangun ai ni, masha shada da mung ai hta, de a hpang kaw tsap nga Satan a bungli shi re. Dai re majaw, anhte hku na kaw na kaw yu ga, Abraham hte Lot hta dai zawn manghkang byin wa shaloi, n htawng hkat ai, n ga law hkat ai, n abyen hkat ai. Kai, Abraham gaw, ma e, an wa she re gaw, nang gaw, an wa she re gaw, nang pai i, hkra i, nang lata la u, i, nang lata la maga de nang sa u, nang n lata maga de ngai sa na, nga na, Abraham gaw tsun ai, i, nang sinna mada dat yu, Abraham gaw shi gaw, Kabye nga lamu ga hpe garan sai, nang lata la u nga shaloi, kasha law hta hpa baw lata la zawn ai. Shan wa yan n madu shi ai lamu ga re, Karai Kasang jaw na ngu ga sha re. Rai tim, kasha wa la, kawa na matu nau n myit ai. Shi lata la gaw one of the best, kaja dik ai hpe sha lata la gaw. Yu, daw kaba 13, kaji 14, 18 kaw rawng ai. Sinpraw sinna de mada dat yu u, da, yaw. Ndai law hta gaw, grai kaja ga hpe shi lata la kau sai. Ndai daw kaba 13 kaw rawng ai. Kaning re lata la kau ta yang she, moi Sodom Gomora maga gaw, Eden sun zawn tsawm ai da. Eden sun zawn tsawm ai Sodom Gomora nga shara maga ginyang pa hpe kasha law hta gaw lata la kau sai. Rai yang gaw, kawa na matu hpa nga mai zawn nawn ai. N tsawm ai ga sha nga masai. N tsawm ai ga sha nga masai. Dai re ai majaw, ya Lot gaw Aram kaw nna hkat mat wa hpang Yehowa gaw, da, shi kasha law hta gaw rawt sai. Lot gaw rawt rawt sai. Pyaw dik ai, kaja dik ai ga hpe lata la kau sai. Dai shaloi, ya nang nga ai shara kaw, nang dingdung dingda sinpraw sinna mada yu, da. Abraham gaw yu gaw yu rai nga, shi yu ai ga hpa baw rai. Kasha Lot lata la ngut na ngam taw nga ai, n tsawm dik ai ga sha nga masai, n tsawm dik ai lamu ga sha rai taw sai. Nang hpe lata la shangun ai shara, nang galaw taw nga bungli, nang tsap ai shara hpe nang mada dat yu yang, masha ni ram n kaja taw nga, masha ni ram n awng taw nga rai taw na, nang dai kaw tsap taw ai gara hku rai na re. Abraham hpe tsun ai, sinpraw sinna de mada yu, mada yu yang hpa mu rai, n kaja sha mu ai le. Sinpraw de mada dat yang mung hkyen, sinna de mada dat yang mung hkyen, yawng hkyen hkrai hkrai re, yawng hka ge hkrai hkrai taw sai. Gara de yu yu, htaw pu ta u, kaw na htaw kaw tawng du hkra, Myen mung kaw mung hpa rai manghkang hkrai hkrai. Sinpraw sinna, America kaw manghkang hkrai hkrai. Anhte mada dat yu shara gaw problem manghkang hkrai re. Dan re gaw, Karai Kasang gaw, mada yu nga loi, nang ngai mu ai gaw, anhte a shinggyim myi hte sha mu ai rai kun? Dai san yu taw nga. Re, ndai manghkang sha re. Dai majaw ngai myit n pyaw ai, dai majaw ngai myit daw ai. Ya nkau mi masha gap sat kau ai, bawnu she le re mu yang, nkau mi gaw kajawng sa la, myit n pyaw na byip yup n mai ni nga wa. Graphic ngu bye, grai hkrit na zawn re. Myit n pyaw na zawn nga. Rai timung, Karai Kasang hpa baw nga ai. Kaning rai nme law, ya nang mu nga ai lamu ga mahkra hpe, na amyu a matu, na aru arat hpe ngai jaw na da, nang kabye ai shara mahkra hpe ngai jaw na, nga tsun ai. Rawt u, dai mung, dingdung de mung da, yu, sinpraw sinna dingdung de, dingda de mung, nang hpe ngai jaw na de ai, ngu ai da. Shaloi Abraham gaw shi a sum htawt nna, shi htawt nna, Yehowa matu tawn hkungri hte daw jau ai da. Ndai kaw n-gun la na lam ngai mi nga. Nang ngai myit daw na shara kaw, myit daw myit htum na zawn re shara kaw, pawt na nga na kun? Mai pawt ai, mai matsa ai, complain mai galaw ai, angun mai ai, anyung mai ai, rai tim lata la mai langai gaw hpa baw rai. Abraham, Karai Kasang hpe hkungri tawn da na, shi nawku ai, nga rawng ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13, kaji 18, 14 kaw na 18 hta, Yehowa matu tawn hkungri shi galaw wu ai, da, dai gaw. Dai shaloi Karai Kasang hpa baw tsun ai, ngai nga, daw kaba 15, kaji 5, 6 kaw tsun ai. Nang ngai myit daw wa yang, sinpraw de sha yu, sinna de sha yu, dingdung de yu, dingda de yu, yang manghkang sha mu ai gaw, myit daw na zawn sha re ai gaw. Dai hpe yu ai shaloi, gara hku yu ra ta, lahta de yu ra ai. We have to look up. Lahta de yu na she, lahta na mu ai hku she yu ga. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 14, 15 kaji 5, 6 gaw, shing rai nhtawm da, shing rai nhtawm, Abraham gaw myit mada shara n nga ai, sinpraw sinna dingdung dingda yawng ngam taw nga ga, n tsawm dik ai ga, Lot lata la ngut ai hpang n tsawm dik ai ga kaw sha kabye timung, Karai Kasang hpe shi chyeju shakawn nna hkungga nawng jau ai hte rau, Karai Kasang tsun ai gaw, Abraham hpe shinggan de woi shapraw nna, hpa taw, shinggan de woi shapraw nna, sumsing lamu de mada yu da. Dai gaw, sumsing lamu de mada yu u. Dai shagan ni hpe nang dang hti yu jang hti yu u. Na amyu matu ni dai hte maren rai na ma ai, ngu na shi hpe tsun wu ai. Abraham mung Yehowa hpe kamsham wu ai rai nna, Abraham mung hpa taw, Yehowa hpe kamsham wu ai rai nna, hpa di rai. Dai gaw shi a dinghpring ai lam ngu wu ai, ngu nawn ya wu ai. Tsawra ai hpung masha ni, amyu masha ni, sumpraw de yu yang mung mawa hkran nga ai. Mawa ni anhte hpe n karum la. Mawa ni hpe karum la, kun ngu yang mawa ni wa hpe n karum. Sana de American ni wa mu ai, anhte American sasana ni a asi pu rai na, anhte hpe woi karum na, nhten ngu na American hpe kam kawa di kam ai, ya du ga kam ai. American Congress hpe kam ai, American Senate hpe kam ai, Trump hpe, Biden hpe kam ai, ya mung American kam da, kam taw nga, sana de mung kam ai, Europe de mung kam ai. Anhte a myit mada shara gaw sumpraw na mawa mung n re, sumpraw hkran na mung n re, sana na mung n re, dingdung dingda na mung n re, htaw lamu de na, lamu hte aga hpe hpan ai garai re. Dai majaw, Abraham hpe tsun ai, Abraham, nang sumpraw de yu yu, sana de yu yu, dingdung de yu, dingda de yu yu, n kaja lamu ga, n tsam ai hta ngam taw sai. Karai Kasang hpa ngu ai, shinggan de shapraw la ai da, yu, myit daw wa shaloi le, gawk hkrai sha n rawng, hpa daw, tinang a nta gawk kaw sha hkrap nang nga nga ga yaw. Shim dik ai shara kaw, closet kaw mi rai rai, hput di di na ntsa de mada ga, lahta de mada yu ga. Kadai n chye na masha wa shaloi, kadai n mu mada wa shaloi, kadai tinang ga n tsap wa shaloi, grup yin mahkra hta myit mada shara nga wa shaloi, lahta de, ntsa de, shagan hpe hti yu ga. Karai Kasang a ga si mungga gaw shagan hte bung ai. Hti yu ga. Karai Kasang hpa nga ai. Karai Kasang hpa shaga. Mungga ndai hta anhte hpe myit mada shara jaw tawn da ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe ntsa de mada yu ga. Chyum mungga hta baw nga da ai. 2 Korinhtu laika, 2 Korinhtu laika daw kaba 5, kaji 7 kaw hpa tsun da ai. Myi hte mu ai hku n re ai sha, makam masham a marang e anhte hkawm nga ga ai ra. Myi hte mu ai ngu hku n re. Taw, sara e, labya la sek e, myi hte mu ai hku n re yang, myi di na hkawm na i? Ndai myi hte mu lu ai hku sha yu na n hkawm ga ngu mayu ai. Nang na, ngai na, shinggyim ningmu, eyesight, human eyesight, human opinion, shinggyim masha ni a ningmu, myi hte mu ai hku sawn la, sawn la, myit la, sawn la, dinglik la, rai na sha n hkawm ga. Kanan apau anok amyau atsa ngu le, i minus plus ni galaw na sha n hkawm ga. Gumhpraw sumpu ndai gaw, gade labang yang gade sha rai wa, gade shawk kau yang gade nga yang chye taw nga n re. Dai hku n hkawm ga ngu mayu n re. Dai hku sha n re, Karai Kasang a dang di dang dep ai, Karai Kasang anhte hte rau rai nga, shi mu mada na, shi chye ya nga, shi lit la ya nga ngu hta, shagan hpe hpan ai Karai, bum hpe hpan ai Karai hpe yu na, mungkan na manghkang hpe sha mayu yang gaw, hpungtang du hpa le, laseng e, laseng e nga, laseng e sha hpe htang wa le, hpungtang du ngu le, bai tin htat ai ngu le, e hku le, htaw ntsa de marawn ga, ntsa de jahtau ga, ntsa de yu ga, dai shaloi Karai Kasang kaw na lai di lu ai ahkaw ahkang, chyeju myit masin nang hpe simsa ai hpe shawng jaw na re. Karai Kasang ga si jaw sai. Dai majaw Abraham gaw lamu madu, ga madu tai na, mungkan hting hpe up lu na masha, ya dai ni du hkra n tai shi ai. Israel hpe gaw lu madu la sai. 1948 kaw kabye la lu sai. Yerusalem mare hpe mung shanhte a lamu ga, shanhte a mare daju hku na madu la lu sai. Trump a lahkak kaw lu madu la sai. Dawi a tingnyang hta masha kasha Madu Yesu bai wa dung na ngu ai matu ya lajang taw nga sai re. Dai ni nang ngai hpe Karai Kasang gaw ga sadi jaw ai shaloi, ya jang, ya jang, ya ju, ya hkyeng myen ni gaw, ahku ye dun du, ahku ye ji tau ngu hku n re. Ya jang dik tup ai ga sadi ni nga ai. Na a shu mashi, nye a shu mashi ni a ban hta dik tup na ni nga ai. Dai re ai majaw, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai shaloi, Karai Kasang kaw kyu hpyi sashang wa ai shaloi, Karai Kasang hpang de hkan nang ai shaloi, ya jang, ya jang ja gumhpraw, ya jang, ya jang awng dang na hpe sha n tam ga. Karai Kasang na masin grai kaba ai. Grai kaba. Shu mashi, shu mashi a ban hte ban a matu Karai Kasang masin nga ai, ngu. Dai re ai majaw, mayak mahkak manghkang kaba ni hpe hkrum wa shaloi, Abraham gaw sumpraw de yu, sana de yu shaloi, myit mada shara n nga ai, rai timung, Karai Kasang shi hpe ntsa de mada shangun ai re. Dai majaw anhte Karai Kasang mu ai hku mu ga, manghkang hpe manghkang hku sha n mu ga, yubak hpe yubak hku sha n mu ga, jam jau jam jau hku sha n mu ga, Karai Kasang anhte hpe lajang ai bungli, byin mabyin mahkra hta mai kaja shabyin na chyeju hte woi nga ngu hpe kam ga. Lahkawng, gara hku hpe mu mada ra ta nga loi, Ezekiela hpe mu lu ai. Ezekiela. Ezekiela laika daw kaba 37 hta mu ai. Israela masha ni gaw maigan mungdan de du mat wa ai. Shanhte a mare hpe jahten kau ya ai. BC 586 a hpang gaw, bawng dung ai shaning 70 ngu nga ai yaw, maigan de bai du mat ai. Egutu mung gaw mayam wa yam ai hpa gaw, n re tim maigan de kalang ta, bawng hku na bai woi mat wa, mare jahten kau ya, Yerusalem mare hten sai, shanhte a mare buga na sun hkauna ni hten sai, tsanlun hpun ni mat sai, tsabyi lakung ni mat sai, shanhte a kashu kasha ni mung mayam tai sai, maigan Babulon de du sai, Ashuri de du sai, Babulon de du mat wa. Dai shaloi, Karai Kasang ga shaga ai. Myit daw shara rai nga le. Dai ni anhte buga na, anhte lamu ga ni anhte madu mat ai, ja nhkun di madu mat ai, buga na hpa madu mat ai. Ya Myen mungdan masha ni yak hkak jam jau hkrum ai, America gaw tsun mayaw gaw manghkang manghkang hkrai hkrai re. Yawng n pyaw na hkrai, kapaw kaw na zawn nga, myit masin ni kalang ta kapaw ga ma na zawn nga, n shu n shang nga, chyat dik ai manghkang hkrai mu na re. Shada da yu timung dai hku, shara de, pai de, hkra de, n shu n shang nga timung, lamu de, Abraham hpe lamu de mada shangun ai, lamu de mada ga, shinggan mi, shingning mu, mungkan a ningmu hku sha n hkawm ai sha, hkawm sa shangun ai hta, ya Ezekiela hpe mada hku re. Hpa baw nga i nga yang, daw kaba 37 kaw hti yu shaloi mu sai. Yehowa lata nye a ntsa e rai nga nna da, shi a wenyi hte ngai hpe woi shapraw, ngai hpe woi shapraw nhtawm da, kadit hkan e ka-ang e ngai hpe tawn da ni ai. Dai kadit gaw n rut n ra hte hpring chyat nga ai hpe, hpring chyat nga ai hpe hkawm shangun nna, kadit kaw n rut n ra hte hpring chyat ai kaw hkawm shangun nna, yu u, dai kadit hta n rut n ra law law jawng nga nna, dai ni gaw grai wa hkraw mat nga ai. Shing rai, shi gaw masha kasha e da, nang gaw hpa nga rai. Ndai n rut n ra ni gaw hkrung nga lu na a ni, nga san ai. Dai loi hpa tsun ai re. Nga na shi hpe san ai shaloi, Madu Yehowa e, nang chye nga ndai, nang chye nga ndai, ngu htan ai. Abraham mung myit daw ai shaloi, myit kaji ai shaloi, sumpraw sinna dingdung dingdat de mada yu shaloi, ngam nga lamu ga gaw hkun hkraw ai ga hpa n rai sai. Shi a kasha Lawhta mahtang kaja la kau na, ngam taw nga ga hpa nan n kaja mat sai. Rai timung, shi dai hpe yu na myit daw ai lam ni, myit kaji wa lam ni nga ai shaloi, Karai Kasang hpa baw yu hkun ai rai. Abraham hpe shinggan de shapraw la ai da. Htaw prang kaw la, shinggan de shapraw la na, htaw lamu de na shinggan hpe hti shangun ai. Lamu de mada shangun ai. Nang myit ru wa le, myit kaji wa le, myit daw wa, shi myit mada shara nga wa shaloi, lamu de nhtang yu na grai ahkyak ai. Strategy langai gaw, lamu de yu ra ai, lahta de yu ra ai. Ya, Ezekiela mung dai hku, shi a amyu masha ni a hkrat sum lam, shi a amyu masha ni a jam jau lam, shanhte amyu masha ni a bawng dung mat ai lam, masha npu bai du mat ai lam, roi rip hkrum sha lam, adip arip hkrum sha lam ni hpe myit ru na nga nga ai shaloi, Karai Kasang hpa baw galaw rai. Karai Kasang a Wenyi shi hpe woi shapraw la ai. Karai Kasang a lata shi a ntsa kaw mara da ai. Tsawra ai hpung masha ni, ngai shadum yu ai, ngai nan Karai Kasang a mungga, mungga n-gun re hta ngai nan hkam la ai, Karai Kasang mungga tsun taw nga ai. Nang ngai myit kaji dik dum ai aten hta, nang ngai a nsin sin dik htum ai aten hta, myit mada shara n nga sai sin htat dik ai ngu ai zawn hkam sha nga ai aten hta she, Karai Kasang gaw na a ntsa gaw shi a Wenyi hte nang hpe woi nga ai. Na a ntsa gaw shi a lata hte mara da nga ai. Dai langai re. Anhte kaji ten hta, myit kaji ten hta, nu ngu shaga nu ni gaw, kasha ni hpe ahpum la ai. Dai Karai Kasang gaw kanu hte bung ai Karai ma re. Shi anhte hpe shingwi shapyaw ya, matsan dum ai. Hkra lata hte, shi a lata hte anhte ntsa gaw mara da, shi a Wenyi ngai hpe woi shapraw la nhtawm, nye a ntsa e shi a lata nga nga ai. Myit dum ga ngu mayu ai. Ya aten hta myit daw ai hpung masha ni nga na re. Bungli a majaw myit kaji ni nga na nhten. Hkam ja lam a majaw myit kaji ni nga na nhten. Shawng lam a matu myit aru yu nna, gara hku rai na kun ngu myit sawn nga ni nga na nhten. Mung masa a majaw, sut masa a majaw, shawng lam a majaw, myit ru myit yak hkrum nga anhte share ninghkring ni nga na nhten. Mung masa la, sut masa la ni, kaning re shara kaw nang tsap timung, Ndai manghkang gaw na a manghkang n re, Karai Kasang a manghkang re. Ndai majan gaw na a majan n re, Karai a majan she re. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta tsun da, Karai Kasang nang Ezekiela hpe shi a lata hte mara da ya ai, shi a wenyi hte shi hpe shapraw la ai, woi shapraw la ai. Sin mak nga aten hta, kaji kaw sha n noi nga ga, lahta de mada yu na, Karai a lata hpe jun noi la na matu, tsun ai. Dai shaloi Karai Kasang san ai ga san, "Masha kasha e, nang hpa mu a ta?" nga. What do you see? Abraham, nang hpa mu a ta? Hpa mu ai, mu ai mahkra n kaja ga sha nga masai. Ya, Ezekiela hpa mu rai. Yerusalem mare hpe myit yu yang mung, bunghku, myo yaw bunghku daw sai. Mare ni jahten kau ya sai. Hkawhkam ni hpe mung, myi anyaw baw na pyi woi la kau sai. Maigan de du sai. Myit mada shara n nga le. Pawt hkat na lam, matsa hkat na lam, mara shagun hkat na lam sha rai nga. Ya dai ni anhte manghkang byin yang, madu jan madu wa, na majaw re, nye majaw re, ngu nang e kaw na hkawt tsun chye ai. Aba a majaw re, ashawng a majaw re, shi a majaw re, dai kani a majaw re, dai du wa rai nga le, dai du kaba wa bungli tsawm n galaw na nga nga na. Dai wa, dai, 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 grai law ai. Pinpoint galaw nga na hta, shading sharai gaw, shading sharai tim, anhte gaw hpa mung na i, Karai Kasang hpang de, Karai Kasang a wenyi hte woi gaw hkan nang nna, Karai Kasang mu shangun mayu, nang hpa mu i nga, Karai Kasang correction galaw, sharing sharai. Nang hpa mu ta nga loi, n rut n ra ni hpe mu ai, da, mang jasi le. Ngai Mandalay ga kaw lai wa sai, 1986 ning gaw re. Hkang mung, gala mung hku na pru wa, hkang mung hku na wa na, Mandalay kaw wa shang ai loi, Yebet sahkan kaw si mat ai hpung masha langai hpe sa kawan ai, sa mang sa makoi na ngu yang, htaw, Yebet sahkan na mang kani-ya ni rai nga gaw, si mat sai bawng masha ni hpe amai sumpum kaw kabai da, nat tawn la ai. Rai gaw, shanhte a kasha na mang, shanhte a aba i, shanhte a tsaba i, kadai n chye sai, gwi ni hpe grawt tawn da ya re, baw ya hkrum. Ngai dai kaw sa mu gaw shaloi, shata mi, shata hkawng shan, shan kamsham mat ai. Barbecue ngu dam ni n kam yu mat. I, nang Ezekiela mung grai myit daw ai le, shi mu ai shingran hpa rai, shanhte buga gaw shanhte amyu masha hpe roi rip da, zingri da ai, mare ni htum mat ai, mare ni sum mat ai, wan ni hkru kau ya ai, kaji kawa ni a lamu ga, lup ding lup ra du hkra htum mat sai, mat mat sai, kre mat sai, pat kau ya sai. Shi sha hpung, Karai Kasang e ngai mu ai gaw, n rut n ra ni sha mu ai law da, ayaw chau sha mu sai. Dai pyi she hkraw mat sai da. Karai Kasang san ai, dai gaw bai hkrung lu na i da? Nang hkra hkrung na re? Masha pyi kam machyi singang me, nan mi nga gaw. Anhte myit ru yang, myit kaji yang, lama sa tsun yang, masha pyi kam machyi nga yang, dan san ai nga e. Karai Kasang san ai ga san gaw, nang na negative, minus, sum chyu sum, shayawm chyu shayawm na, n kaja hku sha mu ai hpe n re ai sha, Karai Kasang a ningmu hte mu shangun mayu ai. Dai majaw, Ezekiela gaw sharin la ga, hpa baw sharin la ai. Abraham gaw lamu de mada yu na shagan hti ai. Karai Kasang a mungga ga sadi shagan hpe hti ga. Karai Kasang hpe mada yu ga, bum hpe hpan ai, namuk dara hpe hpan ai, hkyen hpe up ai, Karai hpe azi yu ya, Ezekiela hpa baw di rai. Karai Kasang hte rau mu ai, Karai e, Yehowa e, hkrung nga lu na a ni, ngu ga san htai lu na kun? Hkrung lu na i, ngu san ai. Ngai n du htai ai gaw, Ezekiela ma n du htai, ndai zawn e hkraw mat ai, si mat ai, mang, mang pyi naw, chayat, chayat pyi naw, hkraw, jahkraw kau na pyi naw, hpa rai, nra ni pyi naw, gwi dun wa dun, dai hku le, mat taw sai. Gara hku na hkrung na rai. Gara hku na Israela amyu ngu na bai rawt wa na rai. Gara hku na Israela amyu ngu na rawt tsap wa na rai. Dai ni, na a dinghku, nye a dinghku, na a shawng lam, nye a shawng lam, anhte a Myen mungdan, anhte a Wunpawng mungdan ngu mi ngu ngu, shawng lam mahkra hpe myit dat yu yang, gara hku pawng timung pawng n mai taw nga, plus n lu jaw taw nga, minus hkrai la, negative hkrai. Karai Kasang hte rau htai ga. Ezekiela n lu htai ai majaw, htai ya lu ai, Yehowa hte htai ai. Yehowa e, yawng gaw hkrung lu na a ni, ngai n lu htai ai law. Rai timung, Yehowa e, nang chye nga ndai. You know the answer. You have the answer. Madu e, nang hta mahtai nga ai, ngu hkam la ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, Myen mungdan, America mungdan na anhte langai hpra shawng lam a sak hkrung lam, anhte nsin sin ai shara kaw na mahtai gaw Karai Kasang sha re ai. Dinghku a matu, shawng lam a matu, langai hpra a matu, mahtai gaw Madu Yesu sha re, ngu hpe dum ga, hte Habakuk hpe yu ga. Habakuk, Abraham, Ezekiela, Karai Kasang a ga sadi hte maren, Ezekiela htai hte maren, dai hpe nang tsun u, nang dai hpe n rut n ra ni hpe bai hkrung wa u, ngu myihtoi htoi u da. Makam hte hkrung wa na matu myihtoi htoi shangun ai. Dai ni kyu hpyi e nsen, Israela masha ni a shaman ai ga hte, myihtoi ga hte, 1948 gaw Israel mungdan shang mat lu ai. Hkrung taw nga sai. N rut n ra hkrun hkraw kata hkrung ai sha n-ga, dai ni hpa baw le mungkan ting hpe asak jahkrung ai chyeju jaw taw nga ai. Ya, Habakuk, shanhte a buga, shanhte a mare hpe Habakuk ni hte Ezekiela ni gaw ban bung ai ni rai ma ai. Shanhte mungdan hpe maigan ni rim nna, maigan ni rawng kau nna, mayam woi shayam nna, shaning 70 ning up ai aten maigan de du mat wa aten hta, Habakuk mung dai hku sha re. Shanhte amyu masha ni hpe zingri sat nna, kan kata kaw, kanu a kan kaw rawng ai ma hpe du hkra, anyaw sat nna kan baw, anyaw sat ya ni, byin na lam kaw na hkawt, shanhte a sun hkau na, hkauhting hkau na yawng zing la kau na lam ni, Daniela zawn re ningmu kaja ai hpaji chye ai ni yawng marama hpe woi mat wa na lam ni, dan re hpe shi shingran mu na chye tau hkrau chye da ai shaloi, Habakuk gaw n hkam lu ai. N hkam lu ai. Karai Kasang kaw shi kyu hpyi ai. Karai Kasang e, ndai ram n kaja ai masha ni a lata gaw anhte amyu hpe ap kau na i nga? Dai loi Karai Kasang ga shiga, atsim sha nga u da, Karai Kasang gaw galaw ai lam n shut ai. Shi a aten hte shi a bungli hpe shi galaw ai. Dai rai majaw, Habakuk gaw naw myit ru mat na shi n chye na mat wa ai shaloi Habakuk galaw ai. Daw kaba 2, ya, ndai ga, ndai mungga ya ngai shangut na sai, daw kaba 2, kaji 1 gaw, Yehowa gaw ngai hpe kaning nga tsun nna, ngai lajin ai ga hpe kaning nga htan ya na chye lu hkra, nye a maja langchyi ntsa ngai tsap nna, nye a langchyi ntsa e ala nga na nngai da. Ndai gaw secret rai nga ai. Karai Kasang a masha ni, nang ngai dai ni galoi mung majan a lapran kaw, hku hku ai lapran kaw, sum mat wa, htum mat wa, run mat wa, kraw kre mat wa, hkru mat wa, krawp mat wa, mat mat wa ai shara kaw tim, nang ngai hkyen mi hkrat nna, sumpraw sinna, dingdung dingdai hkyen hkrat ai hpa, pri rai na nga nga timung, anhte awng madang lawt lu na lam gaw, Abraham lamu de mada yu ai. Ezekiela Karai Kasang hte rau pru na, Abraham Karai Kasang hte rau pru na, shagan hpe hti ai lamu de yu ai. Karai Kasang hte htai ai. Karai Kasang hte rau makam hte tsap ai. Ya, Habakuk mung dai hku, langchyi maja ngu gaw nga ai. Nta kaw kyu hpyi ai shara, grau na nta katsaw ai shara nga ai. Maja langchyi ngu ai. Dai kaw shi lung na hpa baw rai, kyu hpyi ai. Karai Kasang kaw ga shaga ai. Dai loi Karai Kasang htai ai. Dai Israela hpe hpyen ai, Israela hpe dawdan ai, roi rip ai, Babulon hpe shi jeyang na lam shi tsun ai. Israela masha ni a lawt wa na lam hpe Karai Kasang hpaw dan ai. Dai loi shi hpa baw tsun a ta? Habakuk daw kaba 3, kaji 17, 18 gaw, shing rai, lakum hpun hta pu n pu ai, tsabyi ru ni si n si ai, tsanlun hpun gaw kaman sha tu, sagu lawng hta sagu kaman sha nga, sagu lawng hta sagu kata, dumsu lawng hta dumsu n pra, na, oh, myit mada shara n nga na. Bungli n lu ai, bungli n nga ai ni nga na, hkam kaja ni nga na, ya anhte hpung masha ni hta machyi ai ni nga ai, bungli n lu mat ai ni nga ai. Anhte hta grau yak ai ni buga sumpum, hkrap mi prwi hte, matsan mayan, ndai ni hpe yu nna nang myit daw lawm na lam law law nga timung, anhte myit n daw ai sha, maja ngu ai shara, langchyi ntsa kaw lung ga, Hkristu hte rau pyan ga, Hkristu kaw anhte shawn ga, shi a mying hte, dai loi hpa baw rai wa na ra, nang gaw, ngai gaw Yehowa hta kabu gara shara sha da ai. Anhte mu lu ai mungkan ga na ja gumhpraw, stock, ya hpung masha nkau mi stock galaw ni nga ya. Stock wa nsit wa hkyeng ju hkyeng yang kahpra sai. Taw stock kaw, taw anhte ntsa de she myit mada sha tawn da ga, anhte a myit mada shara ngu ai Hkristu ngu lungrawk lunghkrung kaw ntsa de mada yu na ahkyak ai, ngu hta e, kyu hpyi sit shang na, ap ai rai yang, hpa baw rai wa na, nye a lagaw hpe shan lagaw zawn shatai nna, nye a tsaw ai shara hta ngai hpe hkawm shangun na e law, da. Ndai America mungdan hkan, maigan hkan, bum kaw hkrung ai bainam ni nga, tawng sik ngu ni nga. Yaw, mau na zawn re law dai ni le. Gym ba, gym ba, hpa baw na, gym chye sape hpa mau hpa re. Ning maren 90 degree e. 90 degree, 85 ning re kaw pyi law, hkawm ai hku rai nga. Hkra hku hkawm ai kun n chye, shanhte lu hkawm ning nga ai kwa, ning nga ai kwa. Shanhte hpe tsap shangun ai, dai ni nang e hkaraw n hkap, hkaraw n hkap, oh, karung singwa de du ai zawn nga hkam sha ai rai timung, yak hkak hkrum ai rai timung, myit dum na langai gaw, ne Habakuk gaw Karai Kasang hpang de tsaw ai shara kaw na, kyu hpyi ai shara kaw tsap nna Karai Kasang hte ga shaga ai, Karai Kasang hte bawng ban ai, Karai Kasang hte shaga ai, Karai Kasang hta shawn ai, dai shaloi Karai Kasang ga shaga ai. Ngai up hkang nga ai. Hkum tsang, Habakuk e, nanhte amyu hpe hpyen taw nga ai ni hpe ngai lit la ai. Nye atak ap ap. Nang na lit gaw ngai hpe kam u. Dinghpring ai wa gaw makam hte sha hkrung lu na, dat ai gaw. Habakuk laika daw kaba 2 kaji 4 gaw, dinghpring ai wa gaw mi gaw, shi a kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga rawng ai. Tsawra ai hpung masha ni, nang gara hku hkrung nga a kun? Nang gara hku mu nga a kun? Gara hku tsap nga a kun? Luka laika daw kaba 5 gaw, Madu Yesu Hkristu a lam tsun ai. Petru ni shana tup nga hkwi ai expert ni re, lai jum lai sa, professional fishermen ni re, grai ram ai re, shana tup nga hkwi n lu ai. Madu Yesu a sape grai n tai shi ai. Sung ai hka de, naw sa u, sumgawn hpe jahkrat u nga loi. Anhte shana tup galaw ngut sai n lu ai nga re. Rai timung, Madu e, nang tsun ai majaw gaw galaw na re nga loi. Sumgawn kalang hpe jahkrat ai shaloi, shanhte n dang hkra, hkali kaga, manaw manang ni she sa karum la ra hkra, shanhte hkam la lu ai. Dai ni message gaw hpa baw ta? Hkyen hkrat ai zawn nna, pri sumpraw sinna dingdung dingda hpraw mat ai, hka ni ge mat ai, hka pai ni bas pai mat ai, na a myit masin, nye a myit masin hta, ndai zawn nna ge mat ai, kaji mat ai, pai de, hkra de, shawng de, hpang de, yawng de, yu timung n mai mat wa shaloi, Abraham zawn, hta de yu ga, hta de yu na, manghkang hpe yu ga, dai loi mu na ra ai. Jahtum gaw Karai Kasang na mahtai, jahtum gaw anhte matu shaman chyeju hte mu na re. Manghkang sha n mu ai, shaman chyeju hpe mu ai. Byin mabyin mahkra mai kaja akyu a matu shabyin ya ai. Dai maren, Habakuk ni, Ezekiela ni, Karai Kasang hte rau hkawm, rau htai na, Karai Kasang htai ai mahtai hta htai lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe jum tek da na, anhte hpe nan shi a wenyi hte n-gun jaw taw nga ai, atsam jaw taw nga ai sha n-ga, anhte hpe shi a lata hte jum tek da na ka-up da ya ai re ai. Myit n kaji ga, myit n daw ga, shawng lam hta man man hkawm ga, ding ding hkawm ga, makam hte hkawm na, matut na, hparan hpajang sa wa let, awng madang hpe hkam la ga, ngu na, hpung masha ni hte na la yawng hpe, mungga de shatsam let, Karai Wa yawng hpe shaman ya u ga, ngu na, kyu hpyi shaman ai hku re.